Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbingay ni Magda ti parikot na ken ni Regina. Gapo iti panangisakit ni Regina, pinalagipan na daytoy. Asar dengan nakuman ni Kevin. Nakuna na pa ay apanunutan na kumadag iti anak na. Ngam sabali iti panakaawat ni Magda. Nakuna ni Magda nga umapalaang ni Regina. Isu akas jay ti nakunana. Gimura nga rod ni Magda, aging gaadinan kinasarsaritan ni Regina. Nupay kasta, nagtalinaad latta as ipapakumbaba ni Regina. Iti laksid ti dakes nga aramid ti kaaruba na. Ita papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapauluan. Rugit, iti imaka. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Ay na, insan, saan mong araramidan ti kasta? Agpakumbaba tayo latan. No dakas man ti araramidan da. Pagaramidan tay latta iti nasaya at ida. Madi ti agibalas. Saan? Saan nga agbalin kanyak ti kasta? Diyak kaya ti kasya nga aramidan na? Ay nanubari ti sumbat na. Tungpaak. Anya? Inton bigat. Siyak amis mo ti mapan iti ayan na, tas siyak ti mangsingir kan kwa na. Amo naman ti ugalik. Padas na sumungbat iti makaplang iti lapayag ko, talagang isagunot ko. Ay, makaammo ka, insan. Sapay la ko mga rod, tamasingir mo ni Manang Magda. Well, insan, siyak ti makaammo. Anya? Imbaon na katap no umay naksingiren, kasta ka di? Oh, apay kasta ka? Apay asikapay ti makapungtot? Kat sika mo ti nakautang? Wen, siyak ti nakautang. Nga makauray kayo kumamot Imbagak iti imutangak, abayadak no dakwartak. Awan ti imbagak nga aldaw, weno ingkarik abulan, apa nagbayad ko. Maawatam, sika bakla! Awan na kaitibain. Sika lang aro din tinakautang, sika palang tinalastog. No ti amom kat ka ba alam amin at tao, nagbidot ka. Tinungpanak kit din? Anya ti kayat mong aramidak, iwas-iwas kan tupay. Di ka madanagan. Bayadak to dayjay. Uray dublyak tupay. Di ka man nagsao-sao iti kasta? Awan tupay maigatang mo iti sidaan, 2 times kung kunam ki din, danga. Hoy, tapno amom anya, uray awan trabaho. Ada kwartak? Ngamin, yaw awatan na ko ni Rito iti kwarta. Nalawag? Di nasayaat no kasta? Saan akas iti kasinsin mo? Amasapol pa'y amapanagugas iti karots tapno agkakwarta. Agawid, anakarugrug iti ima na. Anya? Anya? Kasta di naramid dayjay abaklaken ka? When friend, basta tinungpanak laptan ti awanan bain. Marami akla dayjay. Isumot itong pak. Talaga balsak na bakla. Ngamsan pa nga ita. Masigurado. Matungpak tumot laang dayjay akas iti inaramid na kanya. Ay rumbang laang. Tapno din ako naan. Akabaulan na amin at tao. Ti awanan bain? Oray agkadwada pa'y ka ni Regina. Diyak kabutang ida. Pagtimugak to pa'y idadwa. Anya? Kasta ti imbaga ni Manang Magda? Ay, wan insan, ay na. Makadadali ti beauty. Ay, sabali at talaga itan ti panawan. No asino ti nakautang, isupay ti nalastog. Ay na, pudo na ita insan. Nakunamon. Angam, sige. Uray dinan bayadan ti utang na. Ay, adakon kwa na dayta. Tinapatag, tinulungak idag kasapulan. Ay, dayta ti may sadya kayat kan ka insan. Nakasingsingpet ka. Ay na, no ita apanawan, nasken apalaban ka, no payat-payatan da ka. Husto ka, insan. Ngam no siyak, jak kayat ti makiap-apa. So, bay aklatan. Ay saan? Singiraklat ta? Bay amon, insan. Agtrabaho takit di. Sigurado adakdakkel ti sukat dayjay. Ken more blessings ako nada.
Unay matendag itang agasawa. Nagalas matan ti ugali da. Apay ngay akastada matan. Kalpasan ang nakautang da. Kastan ti aramiden da. Wen nga rod. Angam, bye-bye antan. Ad-adun to siguro ti sukat dayjay. Ngam, di ka madanagan. Numara na ak ni Manang Magda. Ipalagip ko kankwana ti utang da. Barang agbayad, no siya ka mismo ti mangsingir kankwana. Tasayang dayjay akwarta, bakit? Nagbambanugak dayjay akwarta. Dayta kumamat ti panunutan na. Wen, siya kun ti makaammo. Manang Magda, naimbag nga oras mo. Oh, apay, anya ti masapul mo? Damagak la ko ma. No kaano abayadam ti utang mo kada kami. Ha? Ay, pasensya kan ha? Ngam, awan pa'y kwartak ita. Apay, awan ka din titangdan mo anapan nagugas iti carrots, iso nga agsingsingir kan? Ha? Apay akas tamat ti panagsasaom, Manang. Sa anak ngagsao iti kastoy kan no nasayaat ka kanyak? Gapula ang iti apal mo kanyak, iso ad dinadael na? Ibagam ket din alipatak ni Kevin? Ha, dagiti gagayam ko, pulos adida ibaga kanyak ti kasta. Si kala ang tinakaibaga iti kasta, iso nga amok, akasta unay ti apal mo kanyak. Anyat kayat mo asawan. Ay, talaga adi ka makaaw-awat anya. Palibhasa, agugugas ka laang iti carrots, iso adi ka makaaw-awat. Anya? Bye-bye amon lakay. Tsak kayatin asingiran. Bayadan na no bayadan na ti utang da. Saan no saan? Ah, Tsak kayat nga dakap-apak. Iso abay-bay ang talatan. Tulong talatan kadakwada dayjay. sa bagay matkit di Ay, tsak leim pagarup akas jay gayam ti ugali na. Din ammo ti agbayin. Ay, ngam sana bale. At least, ammo kon ti panagugugali na. Dagiti tattao ang nagmayat ko mga ikan iti pagnakmanda. Bye-bye amon. Aguli magtaylatan. Narigat no sa utay asao. Amangan no ibagadamanen nga apal tayo la kadakwada. Anya? Anya kumangay ti apalan tayo kadakwada. Dayta nga rudkat. No anya launay ti adda kadakwada nga awan kada tayo. Sa bagay, ni Manang Magda, agtugtugaw nga agmalmalam. Kumpara kanyak, nga agrigri gatak amapan agugugas iti carrots, tapno addala kwartak. Dayta lang, matiam mo ka nagdumaan mi. Elmer, medyo dakil mo ti urnong ta ije bangko. Kalpasan ti mano atawan apa nakitangtang danta. Nasayahat no kasta bakat. Tapno at damot pakakitaan iti bannog ta. Wen iso nga anya nga ta. Numang sapul talaangan dito syudad iti uray basit lang alote. Jay mabalin a pagsaadan ta iti uray basit lang abalay. Ha? Tapno saan tayo nga agab-abang akastoy. Tapno dya ibayad tayo kung maiti abang, isupay ama inayon iti savings tayo. Mayat day taasing-asing mo bakit? Ay katwan Bayam, salud-sudak to ni Uncle James. Amangan no addam muna alote dito'y syudhad. Imbag day jay, addam muna dito'y. Sige, tapno saan tayo nga agnanayon nga agab-abang. Anya? Agsapsapol kayo iti daga-agatangan nyo, insan? Wen, insan. Day ti plano mi ka ni Elmer. Ay, kasta aya. Ay na, sana oil. Nakaurnong kayon. Si kakit dimot.
Imposible mat nga awan pa'y urnong mo. Ay naadamot, Jak mat maibaga nga awan. Ang saan nga umdas nga igatang ko iti daga? Ay, unay kan insan. Adan tulat ta, Sa bagay. Ay na, bilibak ka talaga kan kainsan. Kada kayo nga agasawa. Apay matan ako nam tikas ta. When, tanagbiit kayo nakaurnong. Aga semanday ta. Agugugas ka iti carrots. Ngem, ay na, makagatang kan iti daga. Ay, insan. Uray agugugas lang iti carrots ti trabahok. Basta lakit di amok nga agtipid, makaurnongak. Ay, true. Kat, kumusta kayo nga iti kaarubam? Kat, kasdilat ta, Saan kami latang agsarsarita? Numaminsan nga agrana kami, madlaw ko kayat nakakasarita. Liklik-likak. Kasta? Kat, anya nga iti trabaho na itan? Anya pa'y ngay, di agugugas latay ti carrots. Awan mo ti amuna sa bali at trabaho. Numapalpalabas ko dito Kunamlano baknang. Kanayon nga daimot na aginatang na. Kas din na dayjay friend. Kunamlan baknang. Ngam agugugas lang mat iti carrots. Nakarugrugit ti ima na no agawid. Ultimo rupa na. Naparparsyakan iti rugit. Iso akas la agrup-rupa akakalkali akaros. Ay! Podno dahitan ako ng friend. Kasla kakalkali a carrots tila nga na. Umadani man ti panagbabayad iti abang. Ada ka di pagbayad tayo. Ha? Sigurado nga umay manan ni Nana Rosa nga agsingir. Nakababain no saan tayo manan ngagbayad. Sa payawan kwarta kita. Abakak iti sugal. Ay, unay kamutan. Dayta ti bagbagakken ka. No amom kumamot nga umadanin ti panagbabayad. Isaganam kumamutan at ti pagbayad. At dayta ka manan ako nak. No kayat mo, agtrabaho ka. Tapno saan ka asau. Agsingirak ko maiti abang, Magda. Ay nana, pasensya kayo kuman. Awan pa'y ngamin kwartami, iso adi kang pa'y makabayad. Ne, kaano nga ron ti panagbayad yo? Jak agi kari iti aldaw nana. Agbayad kamin tulat tanod dan kwarta ni Rito. Sige, ngam no mabalin saan ko maamabayag. Amuyumat ajak kayat ti kasta. Ay, uwan nana, di kay madanagan. Umayak to agbayad. Una, taneda kayo laang ti saan anak kabayad. Darihina kandagiti daduma nakabayad tan. Da kayo laangan ti saan. Bali dua abulan ti bayatan nyo. Ta saan kayo ang nagbayad idinapan abulan. Ay na, parikot ko manan no sa dino ti pagutangak iti pagbayad may ti abang friend. Ha? Ang mga no da kwartam, pautangan nakpay laang Pangalaak ngay kuma, ti kwarta nga ipautang ko kan ka. Amumot asan a regular ti trabaho. Kasta ka di. Apay nilakay mo. Awan kwarta na? Naabak manan iti sugal. Iso nga awan man kwartanan. Unay mo ti asawam? Talaga adinan maikat dayjay abisyo na. Wan nga rod friend. Ay, parikot ko talaga ti abang mi. Isula ka na yun daytan ti pagparparikutak. God, inka agugasan na iti carrots. Tapno adamat kwartam. Ay na, inaklaangan mang sapol iti sabali at trabahok no bilang laang. Diyak kaya ti maipada iti dayja arihina. Nakadugdugyot ti langana. Oh, anya ngay. Ada ka din na i-recommenda ni Uncle James kan ka? Ay, awan nga rod bagat. Awan pa'y kano ti amuna ita. Kasta ka di? Padasak tuman ti agsaludsud ka ni nanang numapanak iti balayda. Di ka madanagan, bakat. Saan nga ijay ayan da abanda ti kayat kuno bilang laeng. Agsaludsudak laeng. Sige nga rod. Talaga ajak kayat no iti asidag dati papanan tayo. Anya ti ko nambasang.
Agsapsapol da Regina iti daga-agatangan da? Wen, nanay, iti kasta, saan da kanon nga agab-abang? Kasta ka di. Yes, mother. Isumutin ako na kanya kidi na minsan alawas. Nasayaat nga ron no kasta. Nagbiit dan anak ka urnong. Ay, wan nga rod. Ay, nagagat nagamin nga gasawa. Wan nga rod. Makita ka dakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kada magdakan rito? Agtrabaho laang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon, nana. Awan kaya ang basang. Saludsudom tuman iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kanda gatigatangan da. Ha? For sale da ito'y? Wan. Nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga da ijay abroad. Nga ila ko min da ito'y. Tainton agawid nga gapo ijay UK. Ijay kamin probinsya nga agnaad. Ay, kasta? Ay na, ibagak man iti kasinsin ko? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy iti serye tayo ita alawas a napaulwan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.